Kam raar kɛn kɛ am garar amni mi a kam raar kä ji̱ amni. Ɛn garar mɔ bikɛ duɔl ba lec na amni bɛ kuany ɛ kuäär, lec na amni mi di̱i̱t bɛ kuany ɛ kuäär ɛ Kiir. Lec na amni mɔ bɛ kuany, go̱r kɛ wä nɛnɛ ba ram mi way wä jiɛ wä guiy video nɛ nyin ji̱ raar video na Dɛŋ Tuak nɛ video ganɛ diaal ikɔ ruac kä social media, video Nyandɔw mi guiy kä ti kä South Sudan, guiy video Nyandɔw, guiy video Dɛŋ Tuak, guiy video na Manuɔrɛ diaal, guiy video Tharja Ley, guiy kɛn video ni nyin opposition ni diaal mi guiy kɛ. Ba i̱ kä ba i̱ kum kɛ 10 years, ba i̱ kum kɛ 10 sɛnɛ, ba i̱ kum kɛ run 9. Ɛ kɛn nɔ. Kɛn mɔ i̱ wä jiɛ guiy video ni ji̱ raar, ɛ mɔ i̱ wä jiɛ guiy video ni ji̱ raar kɛ share kɛ, ba i̱ kum kɛ run 9. Ɛ ga run ci pay ben kɛ raar nɔ, ɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ wä nɛnɛ go̱r kɛ wä nɛnɛ, banɛ kulɛ wä kä the reason. Ɛŋu mi no̱o̱ŋ nɔnɔ, mi no̱o̱ŋ wä nɛnɛ ɣä ba ganun mi jadid ba kam raar kä social media. Mi bi nɛy ti te kä South Sudan bɛ kä gok kä wä nɛnɛ. Ɛ ca ŋɔa ca kɛ bi share kɛn. Yani ci raan duɔ̱ɔ̱r kä social media mi bi raan duɔ̱ɔ̱r share. Kä mamnu wä bi wä kä Facebook, kä mamnu wä bi wä kä mi cɔal WhatsApp, kä mamnu wä bi ba i̱ gäk kä wä ci bi wä kä WhatsApp. Ba guɔ wä ci bi wä kä WhatsApp, kä ci bi wä kä Facebook. Kä mi wi̱i̱ ruac kɛ Messenger bä ba record kɛn nɔ. Ganun mɛ thaban kä mɛ garɛ buɔr raar, lap garɛ buɔr ci tanɛ mɛ kuɛ lueth kɛn nɛ Kuɔl Manyaŋ ni. Mi no̱o̱ŋ ganun ɛŋu, kuanɛ wä kä mi na no̱o̱ŋ ganun. Kɛn mi no̱o̱ŋ ganun ɛ wä go̱r kɛ wä wa garɛ wä kum, garɛ ba kum, ca bi ŋa̱c ji̱ raar ɛ wä nɛnɛ, ɛ garɛ ca kɛ kum ɛ di. Go̱r kɛ wä garɛ ba kum, kä ca bi share na garɛ ca kɛ kum ɛ di. So ba gar Macar kɛnɛ Puɔt Kaŋ kɛ wurin cɔal Duɔp Lam, ba kɛ kum, kä ca bi lar ca kɛ kum ɛ di. Ba na pen jal mi wi̱i̱ kodi kɛ matar ba i̱ kä matar ba i̱ bath. Ca bi ŋa̱c na i̱ bath kɛ ti tekä. Ci na bi ŋa̱c in wä ŋa̱ mɛ cɛ bath. Ci cie man rɔ bi luɔ̱ŋ kɛ ruac kä social media ci gat da thil kɛ jɛ. Siasin ca rɔ bi luɔ̱ŋ kɛ ruac kä social media ca wä nɛnɛ ci mɛ nɛ jiɛ. Ci na bi bu nɛ wä yio̱w ci wä piny. Kɛ yio̱w ci wä nhial. Ci currency yio̱w nɛ cɛ wä nhial kɛ cɛ wä piny. Ca bi lar na nɔnɔ. So ba go̱r nɛnɛ ba na diaal, ba kä jakä bikɛ biɛt. Cikɛ bi ruac. Ɛ min ca lɛl ɛ kɛn nɔnɔ. So ca kueŋ lɛt ɛ kɛn nɔnɔ ɛn wä nɛnɛ ganun ba ka̱m raar. Kä ka̱m jɛ raar kɛ kui̱ ganɛ. Ka̱m jɛ raar kɛ wä garɛ. Tɛkɛ makamɛ. Ɛ wä guɛc kɛ jɛ kɛn makamɛ ba thurɛ na ba ja. Ba gɔrɔ na ci mɛ tuɔɔk walɛ mɛ kä makamɛ. Ba lar wä ci mɛ tuɔɔk wänɛ kä Jubɛ walɛ. Ba lar ci wä thi yio̱w kä Jubɛ walɛ. Bi na wä ci wä thi kuän kä Jubɛ. Ba gɔrɔ na ci wä thi pi̱w kä Jubɛ. Ba gɔrɔ wä tu jiar thu kä jiäkɛ. Ca go̱rɔ kɛn nɔ. Go̱rɔ kɛn nɔ bi na diaal bikɛ biɛt. Thim ba lar kä wä nɛnɛ jiäkɛ kä kumɛ janä. So jɛ ran ci ben kä raar. Kä jɛ nan in ganun ci pay ben kä raar. So yɛn in kɔn cuarɛ dual. Ciɛ kɔn dee dan ci nɛ bi dual. Ciɛ ŋän dɛŋ. Ca dee mɛ dual. Cia bi nɛnɛ bä dual kɛ wä ca wee nɛnɛ min ca ganun mɛ ka̱m raar. Ɛ ganun mɔ jɛ nɛ bɛ nɛ pe ruac kä social ka jɛ kɛn. Ɛ ganun mɔ bɛ nɛ pe ruac bɛ nɛ pe nɔ juɔ mɔ ina kɛ tham. Ɛ liɛŋ cɛ liŋ nɛ jɛ kɛ na nɔ go̱r kɔ ba na guɔ. Kä wä nɛnɛ ci na thuɔp bi ŋac. Ko mëë cä lar ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ca liŋ kɛn ja̱a̱ŋ ca wä translate kɛn. Ko cä wen nɛnɛ ca mam mɛ mam kɛn nɛ na cɛ kɛ 2013 ca bi nyɔk nyɔk. Wä nuɔrä ca kɛ bi nyɔk kɛ mam cɛ kɛ 2013. Ko 2013 ni dan thilɛ Facebook mi yɛ kɛn mɛ guɛc kɛn a mɛ ruac na kɛ jɛ. Ɛn nɛ ni cɔal ɛ tekɛ thin di diaal lakin ci na ruac kɛ kɛ mi dan wä bi na cɔl bi na bi duɔl cɛ kɛ nɛy ti kuɔr ti ben ti kuɔr wi̱i̱ jɛn arɛw ti ben ti. Cakɛ luɔ̱ŋ kä bikɛ jiɛ dee kɛ ben kɛɛl nɛy ti kuɔr wi̱i̱ jɛn arɛw dee kɛ ben liŋ ca la jiɛ kɛ mi dan. So ɛn tääli ni mi dan after 2013 ni mi ca kala ca kɛ lep ɛn media. Ci na la jiɛ kɛ media. Te pany biɛ liŋ te pany biɛ jɛ kä Jubɛ, biɛ jɛ kä rɛ cieŋ Nuɔrä, biɛ jɛ kä Uganda, biɛ jɛ kä Kenya. Jɛn ta̱a̱n te kɔn te di mɛ. But cä ŋi̱i̱c da̱ la thil kɛn tɔ̱tɔ̱. So mi cɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi ruac kɛ naath kä thop kɛ nɛ ɣöö ci ŋu tuɔɔk ca na bo̱o̱k guäth ɛmɛnɛ ku ca go̱rɛ kɛn ba ŋa̱c. Ca na bo̱o̱k kɛn guäth ɛmɛnɛ ca cap na kɛn guäth ɛmɛnɛ te cap rɛy pi̱i̱nä ca na bo̱o̱k kɛ chemical ca go̱rɛ ba ŋa̱c. Ɛn ɣöö bakɛ thurä na kä bakɛ jɛ kä na ca gɔ bä gueth ɛmɛn ɛ kɛ chemical ca go̱r kɛn ba ŋäc. Go̱r kɛn ɣöö bi na biɛt ba na luc kɛn bitdä kɛn ja̱a̱ŋ. Ba nuɔ̱ɔ̱rä bakɛ luc kɛn bitdä. Ba do̱r diaal bakɛ luc kɛn bitdä. Thil ram bi ruac. Ɛ jɛn lat kɛ ja̱a̱ŋ nɔ. So nhakɛ jɛ ja̱a̱ŋ diaal kɛn ɛ nɛ dee ruac ni kɛn kärɔ̱diɛn in ja̱a̱ŋ. Ni dee ruac diaal a bi ko̱o̱dä a kac la kac yɛ. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ kä TV ko̱ ti cɛ thil ram mi guic TV diɛn. Nan cual ɛ South Sudan TV cɛ thil ram mi guic jɛ. Ko̱ ɛ kac kɛɛliw. Cɛ thil ram mi guic jɛ kä cɛ thil ram mi diɛɛr ko̱ biɛ guic la wi̱i̱ guic kɛ ni kɔn ba wi̱i̱ ti degree ni kɔn a wuɔc kɛ kɛ ni kɔn a wuɔc kɛ TV South Sudan. Ni ti kɔn dual ran ko̱ ba ran ji̱ wuc. Dual raan raan ɛ wä dhir bɛ wä liŋ kɛ degree ni kɛ wä mä tɛ degree walɛ bɛ kulɛ wä liŋ kɛ wä ca wi̱i̱ kɛ ŋut ɛ thi̱n. Ɛ kɛn ikɔl a guɛc kɛ jɛ but cap thilɛ cap mi diɛɛr kɛ guɛcdɛ ko̱ thilɛ mi gɔaa mi guic thi̱n. Guic na kac. Thilɛ mi dir mi jiäk thi̱n. Liŋ rɔ ci kuäär guɛc mɛn ɛ wä muath thi̱n ɛ ci thuk ten ɛ ci cal no̱o̱ŋ ɛ kɛn. Lar kɛ ni wä ci na ten ɛ ci na ten ɛ wä thuk wee di thuk cɛ wä nhial thuk cɛ wä piny ca no̱o̱ŋ ɛ kɛn. Ɛ wä nɛ wä dhaarɛ mɛn cɛ ten ɛ kɛn a kap ci wä dhaarɛ dhiram lɛl ci wä dhaarɛ maliɛ ca kɛ lat ɛ kɛn. So kɛn lar kɛn ɛ ka̱ny nɛ kɛn ɛ kɛn kɔn kun i̱ kɛ la leny kɔ mi ni bɛ raar kä social media. Ba i̱ bä kuën wä ji̱n muathin an te rɛ cieŋ mɛn ji̱n muathin te piny. Riɛ mɛn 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 mɛn. Mä ca yɛ bo̱o̱ bakɔ wä ca muathin ɛ bo̱o̱ gueth mɛnɛ. Mä ca nyin kun cam ba wä ca nyin a cam gueth mɛnɛ. Mä ca yɛ lär jiɛk ba yɛ na lär jiɛk gueth mɛnɛ. So jɛn ca lo̱o̱ kɛn kä ca go̱rɛ ba muc kɛ rul mi ji̱ ri̱t ɛ kɛn. Mi ca wee muay wä käp kä South Sudan la wee share i̱ video nä. Kɛ gui i̱ video ni ji̱ raar. Ba i̱ kum kɛ run a wäl kɛn ɛnɔ. Kɛn ya gɔ̱a̱r kui̱c kɛn ɛmɛ kui̱ lueth ban ŋut ɛ ka̱n ɛ ka̱m raar. Ŋäl a lar ni yi duɔr ɛ het ɛ kään ɛ bɛ raar. Kuŋ ŋäl a lar yi malum amni ɛ min a lar kɛ piny. Malum lar kɛ piny bɛ kun yɛn wär bɛ jɛn kɛ malum ni a ben ɛ. A jɛ la gɔaa kä ŋäl a ba raar kɛ jɛ. Cɛl mɔc ŋä kɛ tham. Cɛ la ba raar kɛ wä nɛnɛ, ba bɛ jiɔni yɛn nɛnɛ tɛ mi ci tuɔm walɛ mi no̱o̱la ba bɛ jiɔni mi jɛn a mi a lar kɛ nä. Jɛn a mi a lar kɛ nä. Mi a bi ben nä kä guɛy jɛ gɔaa. So lar ni yɛ lar yɛn i̱ diaal wä nɛnɛ ca rɛy mi dual dual kɛ jɛ. Cieŋ in dɛŋ ma muɔc rɔ break ɛ ciɛ wä ca wä nɛnɛ tɛk raar mi ŋa̱c ben cieŋ ci bɛk in gat ɛn cär cär muɔc ni rɔɔdɛ kɛ wä takɛ ti la̱tä. Mi jiön a ŋän bärɔ bärɔ lɛ muc break. Wä tɛ ti la̱tä wä tɛ ti nyin ŋuan ti la̱tä. Ni te nɛn ŋä mɛ tɛ ti nyin ŋuan ti la̱tä ɛ ŋän busy lɔŋ. But kɛ wä ci ganun mɔ ca wä lɛl kɛ amni lɛl jɛ kɛ piny ba lɛl ji̱ amni. Ɛ jɛ ni cɛ go̱r bɛ wä la jɛ ni kɛ ganun mia no̱o̱ŋ kɛ nɛ ɛ ja̱a̱ŋ nä. Against nuɔ̱ɔ̱rä. Mɛ no̱o̱ŋ kɛ wä nuɔ̱ɔ̱rä. Ci na rɔɔdiɛn bi liŋ kɛ wä nɛnɛ go̱r kɛ wä nuɔ̱ɔ̱rä. Ci na bi ruac kɛɛl go̱r kɛ wä nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ bi liŋ kɛ ŋumɛ rɔ ba nuɔ̱ɔ̱rä la luɔ̱c kɛ ba kɛ nä. Kä ca bi ŋa̱c wä nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ kɛn luɔ̱c kɛ nä ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba na la wa bo̱o̱k kɛ mi kɔlä. Ba na la nak kɛ di̱i̱k kɛn thil ram biɛ mɛr gɔ̱a̱rä ca wä ca na ma gueth mɛnɛ ko̱ŋ i̱ jɛ wi̱i̱ wä gɔ̱r ba i̱ bɛ käp. Kä thil ram biɛ mɛr jɛ kä na ca wä ca kɔ bo̱o̱k gueth mɛnɛ ba bi na dual ba ŋɔ käp jɛn go̱r ba duel kä lakin ca ram luɔ̱ŋ duel dual nuɔ̱ɔ̱r ca duel dual nɔ. Nuɔ̱ɔ̱r ca duel dual nɔnɔ liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ. Nuɔ̱ɔ̱r ca duel dual ɛ tɛ ganun bä duel jɛ dual ɛ kɛ wä bɛ kul dual nuɔ̱ɔ̱r duel dual ruac mɛ gɔaa. Nuɔ̱ɔ̱r mɛ go̱r biɛ duel dual. Duel jɛ dual kɛ ruac mɛ gɔaa. Nuɔ̱ɔ̱r ciɛ duel dual kɛ ta̱a̱ di̱i̱t ɛ bi lɛl nɛ ɛ bi nä ɛ bi yɛn. Ca duel kɛ dee kun ɛn ɛ Gat Macar. Cia käp ɛ Gat Macar dɔɔl ni yɛ. Cia yɛn ciɛn dɔɔl ni yɛ ɛ puɔ̱t kaŋ ni cia kɛ yɛ dual ni yɛ kɛn. Dual ni yɛ kɛn ko̱ yɛ nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ liaadɛ. Ciɛ yiëë nuɔ̱ɔ̱rä ciɛ liaadɛ kä cäŋ ciɛ nä nuɔ̱ɔ̱r bä ŋotdɛ jiö ji̱ bä li̱w bä. Nɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ mi ciɛ nä ŋotdɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ one day bɛ li̱w kä nɛ Gat Macar mi cia nä bä ŋotdɛ one day Gat Macar bɛ li̱w cäŋ kä yɛ nä cäŋ karɛ nä yɛn. So nuɔ̱ɔ̱r ca dualɛ kɛ liaak. Mi la bä cia ŋa bɛrɛ mɛ ji̱n ŋot bɛrɛ ci ni dual ci ni dual kɛ liaak kɔn wä nɛn ti. Nä diaal ci ni dual kɛ liaak kɔn ŋɛn yɛ liaak jal cam kɛ ni jɛ kä liaak cäm mi ni jɛ kɔn liaak kɔ bi li̱w. Ɛ ŋa mɛ dee mɛr wen nɛ bi la do̱raar. Ca la nuɔ̱ɔ̱rä thok dɔɔr kɔn duay dual yɛn nɛ nɛ cuɔr ɛmɛ lɛl no. Dhɔl te piny ŋuɔ̱t ɛ ja̱a̱n ni information ni kun ŋuɔ̱t ɛ share ni kɛ. Mi go̱o̱ri wi̱i̱ yɛ share bikɛ share ni bikɛ share bɛ te duɔ̱m mi gɔaa ba lɛ jiɛ ba lɛ nyɔ share kɛ man technology di̱i̱t ɛ. Mi wee cie wa mɛ gäp a diɛn nyɔ ba bi diɛn nyɔ jɔ̱a̱c mi dhal te ni Facebook thi̱n kärɔadɛ. Ɛn te pa̱ny ci mi cɔal lɛ wä ci mi cɔal lɛ Clubhouse te thi̱n ɛn te ni ci WhatsApp te thi̱n ɛn te ni ci ŋuan bikɛ jɔɔc. So kac kɛnɛ. Min dee la̱r yɛ wä nɛn ganun mɔ ba nööŋ mi wiaa jɛ wä nɛn run kɛnɛ muɔlä. Bia ŋa̱c ɛn wä ganun mɔ ɛ ganun mi ca la̱r kä South Sudan ɛ ja̱a̱ŋ ɛ ba kum nɛ nuɔɔrä kɛn kɛ wä go̱r kɛ wä luk ɛmɛ bɛ thuɔ̱c ca ŋa̱c ɛn a luk ɛmɛ bɛ thuɔ̱c ca ŋa̱c ɛn a. Ɛn garɛ wä ca kɛ kum ɛ di ci ŋut tëë di ca kɛ yɛn wäni ka kɛ yɛn wäni thil ram biɛ nyɔk kɛ lat. Ba na wä duay dual cu lat wä ya Riek Machar ca yiɛn cu lat ca Riek Machar ca käp cu lat ci na wä kɔt cäŋ mɛnɛ cu lat na nɛ ca kɔt ci mɛ tuɔ ci mɛ tuɔ thin go̱r wä ba na wä lɔ kap cuɔ̱ŋ. Thil ram biɛ ŋa̱c wä nɛ kɔt cɛ tëëdi kɔt yɛ thuɔ̱ɔ̱di ci ŋut tëëdi kä kɔt thil ram biɛ ŋa̱c. Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ca käp, Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ca päl, ca luny, ka yɛ luny. Ba ka lar kɛn ya kɔ luny, cäŋ ka luny kɛn bikɛ wä ya kɔ luny. Athor wala Athor, wala Athoro, Athoro. Mi nani mɔ riɛk ca ganun mi anɔŋ kɛ nɛ ma ya dul walɛ nɛ ja̱a̱ŋ kɛ nɛ pan kɛ last week, juɔk pay wä kɛ liw. Cikɛ duɔl kɛ ba ganun mi jadid ba kam raar. Ganun mɔ, bɛ kä media, bɛ media, bɛ Facebook bɛ ban, bɛ WhatsApp bɛ ban. Mɔ ɛ wä jiɛ wä ci video ni nɛn di kɔn te raar ruac na kɛ media ci kɛ share, kɛ video nyin opposition ni ci kɛ share ba yɛ kum gɛ run a wal. Ɛ kɛn ɛnɔ, ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. So nɔnɔ ganun ja̱a̱nä. So ganun mi go̱r kɔ ba no̱o̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Jɛ la̱r rɛn jɛ yɛ kamɛ kä ni tuɔɔk kɔ bia yɛ ŋa̱c ni wä ganun ɛmɔ. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ba yɛ lɛl ɛ kɛn against Nuɔ̱ɔ̱r. Kä no̱o̱ŋ kɛ jɛ ɛŋu? No̱o̱ŋ kɛ jɛ kɛ kui̱ Gat Macar kɛnɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kɛ kui̱ ɣä Gat tɔ̱. Ba kɛ jakä wunɛ nɛ ba kɛ ku kum ca bi ŋa̱c ɛ naath. Thilɛ media mi bi lar Gat ca kɛ kum kɛ yakɛ naŋ guäth ɛmɛnɛ ba kɛ nyɔk kɛ wuɔ̱c ɛ guäth nan tekɛ thi̱n. Kɛ ba dhɔr Gat Macar ba wä go̱l. Kɛ ba dhɔr ŋa ba go̱l ɛ kɛn, kɛ ba jɔr rɔl ti kɔn te ciëŋ ba go̱l ɛ kɛn ba kɛn nä. Ba nɛ kɔn wun nä pi̱n nä mäth ram bi ŋa̱c ɣöö ca ŋa̱ nä ka̱n ŋa̱ nä bi la wi̱i̱ päär kɛ ŋa̱ thil kɛ jɛ. But mi bi lat di jɛ ŋa̱ thil kɛ jɛ ca käp. That mean ba wä nɛ nɛ ci ba wä ba i̱ kum, ba i̱ kum. Jɛ ni go̱r kɛn nɔ kua muc ni Nuɔ̱ɔ̱rä target ku ca ŋa̱c kɛn wä Nuɔ̱ɔ̱rä. Tuɔɔk duɔ̱ɔ̱rä walɛ kɛn ca ŋa̱c kɛ jɛ Nuɔ̱ɔ̱rä walɛ. Bi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk walɛ mɛ ba ŋa̱c ji̱ media walɛ ba lat ciɛ mɛ cɛ lat yɛ kään ni tuɔɔk ɛ. Ɛn ganun ka̱n a ka̱m raarɛ. Ɛ jɛn ɣöö jɛ lial kɛ kɛn ganun mɔ ba ka̱m raar. Cɛ lɛ mɛ cɛ ku lat ka̱n a ka̱m raarɛ. Run mɔ a ka̱m raar bikɛ lɛ ŋɛ̈r kä ŋuɔ wa ŋa̱c di na. Jɛ lar kɛ mɛ kuec luɛth mëë danɛ ci kulɛ wä dulɛ kä Nairobi. Mëë cakɔ kul lik awdɛ ɣöö nɛ duɔl Nairobi, ta tuminini. Ci mɛ tuɔɔk, ci mɛ tuɔɔk, ci mɛ tuɔɔk kä go̱r kɛ wä ba garɛ ba kap Jubɛ kä ba mɛ lɛl kä ca mɛ thany kä ka mɛ thany. Cu mɛ kuec luɛth kulɛ bɛ rac wä garɛ ɛn duɔl kɔn la duɔl kɔn, kɛ ji̱ media. Ciɛ ta̱a̱n tekɛ motivation, Nuɛɛr motivation nan duɔl na kɛ duɔl na kɛ siasin kɔn te pany la duɔl na kɛ nan bɛ raar dulɛ. Bɛ bɛ raar ni a gɔr ni al cɛl la dulɛ bɛ bɛ raar. La wɛ bɛ raar di. Te di kuɛ kɛ kɔn thi̱n. Ti kɛ thil lac ni kɛ la bɛ raar di duɔr. Ko gäy na wä duɔl kɔn. Kɔn opposition, duɔl kɔn kumɛ kɛ opposition ni kɛ duɔl kɔn kɛ ji̱ media. So ko cikɛ fear, cikɛ dual wä ya ŋa̱c kɛn media everything mi a lɛl kɛn ni lial jɛ kɛn duel. La bɛ raar nɛn te di mɛ. Di ni ɛ ka̱m raar nɛn te di mɛ bakɔ lik nɛn te di mɛ bakɔ ka̱m raar. Cɛ rɛ mɔ kɛn ɛ kɔakɛ naath ɔ, ɛ kɔakɛ Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Kɔk nɛy kɛ bä, kɔk nɛy malumat kɛn ja̱a̱ŋ. Kɔakɛ kɛn malumat kɔ jak mɛ anä buɔth kä tɛk kɛ kua̱r kä ka̱m ma bi nɛy muc kɛ 20. Ba muc 20 dollar kɛ 50 dollar ba kueŋ kä katdɛ bɛ nyin kɛ wä muth bɛ kɔ ka̱m in go̱n ɛ. It's the same. You try to sell, you buying my people, politician, I'm buying your intelligence. It's just two way. Thilɛ mi jiɛ mi te thi̱n. You buying my politician people, Nuer politician, I'm buying your intelligent information. A jɛ ta̱a̱ tëë kɔn nɔ. So kuël ɛ ŋa̱t dan nɔ wi̱i̱ nɔ. Ji̱n kɔn ni politician ni ti ji̱ dɔŋ, dee dɔŋ politician ni kɔn ni kɛ. Ɛ kɛn ni muc kɛ yio̱w, ɛ kɛn ni ji̱ wian ni hanal, kɛ dɔŋ politician ni. But I'm buying your intelligent information. Who is benefiting me? Kɔ information cɛ ŋuth. Ɛ dɔŋ diaal bikɛ thuɔ̱k. Ɛ ŋän information ni cɛ bi thuɔ̱k. Kɔ I'm still buying, I know how to buy it. So mi bia ŋa̱c yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ jɛn wun nɛ, mɛ cɛ bɛ ja̱ŋ wä kɔ di̱t kɔn kɔ politician. Ma banɛ intelligent information kɛ kɔ kuŋ lɛ jiɛ thi̱n. Ciɛ mi lɛ nɛnɛ wän thil mi jiɛ mi te thi̱n wala nɛn cäŋ bi nɛ te kathar ni ciɛ nɛ. Cäŋ bɛ te kathar te thi̱n ɛ yio̱w kä ci nyin ni thuɔ̱k kɛ ŋu ma kɛ lar nɛnɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Ciɛ ŋän cäŋ thuk kɛ yio̱w kä bä kɛ lar bä kɛ no̱o̱ŋ walɛ mɛ rum bä kɛ jäkä piny bä ma lom ɔ kɔ. Ma lar kɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Ta̱a̱ ŋu kɛ wun ɛ ba ka̱m ŋä. Thilɛ mi go̱o̱r kä raan bɛ kɛ cuɔl ŋä ba kɛ no̱o̱ŋ ɛ raan cä go̱o̱r. Lar kɛ kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Lar kɛ kɛ generation Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ tɔɔdɛ mɛ bi jiɛɛnɛ. Lar kɛ kɛ gaatkä. Gaat Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ gaatkä kɛ ɣöö bikɛ gɔw. Cäŋ thuɔ̱k kɛ yio̱w kä ba kɛ thuɔ̱k kɛn ji̱ Jubɛ kɛn intelligent ni ja̱a̱n ba kɛ thuɔ̱k kɛn ba ka̱m mɔ intelligent Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn jiɛ nyin nyin kä kɛ. Bä kɛ thuɔ̱k ba ka̱m kɛ. But do you think wä nɛ nɛ yio̱w ɛ tɔ? Ɛ cäŋ cä cam ɛ yio̱w tɔ bä dee ŋuɔ̱r dee kɛ cam. Cäŋ ci te ka ka̱n dee lɔr dee te ka ka̱n dee lɔr thim dee lɛl kɛ. Kulɛ ŋuan ɛ bä kɛ tëë gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Kä cäŋ cä kɛ bi dee pa̱ny wä cam kä ji̱ kɛ wä cam lakin mi cä kɛ wä no̱o̱n malum bi te. Leny ɛ wä cä ka̱m ji̱ yi cam. So yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä. Nɔnɔ ka̱n jɛ ni ŋa̱c ɛn ɣöö kɔk wi̱i̱ malumä kä raan thaban canɛ jɛ ŋäc kɔn diaal cɛ mi dee bɛɛl i̱ yɛ. Ɣöö kɔakɛ malumä ni ɛmɛ nieu kä tha̱a̱ŋ nath kä ɛmɛ nieu kä rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn ɣöö malumä puɔ̱nydɛ kɔakɛ jɛ. Cɛ mɛ te thi̱n ɛ wän. Ɛn ɣöö bi jɔw ran ɛ bi ɛ kɔk kä bi mi la̱r kɛ wän ɛ mi bi ɛ kɔk kä bi ɛ jiɛɛdi. Kä bi ram mi nan ɛ wä ɛ no̱ŋ ji̱ bi ɛ muc kɛ mi cam bɛ kulɛ ka̱m ji̱. Nɔnɔ ka̱n ni wä thi̱n. So ŋa̱c jɛ nanɛ kɔn ba thia̱a̱k kɛ ŋäŋändɛ kɛ ci ku ŋa̱c la̱tdɛ. Ku raan mi ci te thi̱n for ci jakä la̱t. La ŋäc länɛ dɛ. Lakin yɛn ŋäc yɛn wä tɔŋ malumat a pɛ ni bäkɛ lɔr. Ŋäc nɛ malum pa ji̱n pɛ ŋäc yɛn wä bäkɛ lɔr malumat cikɛ bä lɔr. Kä ci kɔakɛ yio̱w. Cikɛ bä lɔr malum ba päl lär ji̱ ran ŋa wala ci mi tuɔɔk kɔŋ wala mɛ nɔ. Ɛ ram mi ci kɛ malum bɛ run bɛ i̱ thiec bɛ jɛ wala in duɔ̱ɔ̱r tɛkɛ mi di nyɔk käm ji̱ kuäär kä thi̱n kä kat. Ɛn dee rɔ ko̱ kat. Aŋu nɔ ko̱w. Biɛ kulɛ go̱o̱r yio̱w ti jɛn dhiec. Bikɛ jɛ kä jɛ. And then bɛ jɛn dhiec kɛ wä jiɛ. Bɛ kam ji̱ malum fresh. Bɛ jiɛ wala mi ci tuɔɔk min an jakɔ thuɔ̱k dol min an mi ci tuɔɔk mɛn. Kä mi ci tuɔɔk mɛn. Ko ci ciötdɛ bi wä nööŋ. Ɛ wä ci ikuɔ malum kä ci wä lɛ ikuɔ malum. Bi ku riɛr ɛ maktab diɛn thɔŋ ŋu mi go̱o̱r nɛ ithin. As long cɛ kɔn malum ŋu mi nyɔŋ ɛ go̱o̱r thin. Ko ŋa̱c jɛ ram mi ca bi jiɛ ko cɛ bi lar. Jiäk ni raan ni wä bi ciöt raan ni bi lar ŋän ɛ malumat kä kɔak kɛ kɛ ŋa nɛ kɛ ŋa kɛ ŋa bi ciöt lar jiɛn in jiäk. Malum ɛ kɔn ni ɛ kä raan nɛ ri maktab ɛ dɛn kiɛ dee yɛ kɔn malum. The same thing kɔak kɛ malumat wi̱i̱ muɔ̱n ma bi yɛ kɔn malum. So why not? So min dee lar yɛ wun ni kɔn nuɔrä. Mi ca jiɛ cɛ rɛ mi cɛ lar cɛ rɛ panyɛ ŋäny lo̱o̱ bɛ lar nɛ wal. Lakin bɛ lar yɛ mi ca jiɛ ba di̱t kɔn kɔk ti politician ni. And then banɛ security yɛn kɔk, banɛ intelligence ni kiɛn, banɛ kɔk, banɛ malumat jiɛ. It's done. So why not? Cäŋ liɛŋ jiɛ kɛn te ti pany than a wee kä mi ci lar rɔ ca wä liŋ kɛn. Cäŋ liɛŋ jiɛ kɛ lä ni yow. Ma ciɛ first time wä ba lar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn wä nɛ ba malum ba kɔk kɛ raan. Ciɛ first time. Tɛ thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Malum ɛ kɔakɛ jɛ. Ciɛ wee ciɛ la ciɛ ku lar ŋän diɛŋ ni ca malum ɛ ca malum ɛ ku kɔk kɛ nɛ ba nɛy ti ba kɛ pen. No. Thil ram bikɛ pen ŋän ikɔn ba ram ɛ pen bi ram ɛ jɔɔy. Ba ram ɛ gä bi ram ɛ jɔɔy kɛ go̱r kɛ yio̱w. Kɛ mɛ wee cam. Kɛ yio̱w wa kɛ cam. Dollar bɛ rɛ, dollar bumɛ kɛ South Sudan. So cɛ go̱r raan biɛ jɛ kä jɛn dhiec mi wee nyɔri mi wee wä bur cɛ bɛc dhiec jɛ kuɔr. Still bi malum min go̱ri biɛ jɛ. So min dee lar yɛ wä nɛnɛ. Let us work hard. Kä wä nɛnɛ. Banɛ malumat banɛ kɛ go̱r lakin min dee lar yɛ. Ɛn walɛ mɛ lar nɛ yɛ wä nɛnɛ. Tɛ ganun mi a ba ka̱m raarɛ. Bɛ ku jɔɔy run kɛ bɛ jɔɔy muɔlɛ mi wä lec nɛ jɔl ɛ kueny. Lec na mi min di̱i̱t bɛ mar kɛ MI, kɛ National Security, kɛ CID, kɛ ŋu bɛ kɛ mar kɛn diaal guäth kɛl. Bɛ kɛ jiön nɛ lec nɛ kärɛ nɛ kuany. Kä wä nɛ ba Facebook ba guɔ kä wä nɛ ci na bi ruac kɛ jɛ, kä ci na bi te malumat kɛ jɛ. Kä ba WhatsApp ba guɔ. Ti diaal bikɛ bä raar kɛ jɛn kɔr juɔk mɛmɛ kɛ kɔr juɔk da̱a̱r a wä ti. Kuanɛ jɛ follow kɔn diaal, ba la ri malum mi a bä raar. Kuanɛ jɛ follow kɔn diaal guɛynɛ kɛn ɛn WhatsApp nɛ kiɛn guɛynɛ kɛn ra, ni la gɔ̱r Radio Tamazuj kɛn Radio Miraya mɔ lar kɛn tɛ ca ganun ya ku pass. Ɛn wä ca lar ja̱a̱ŋ nɛ bi tenɛ kɛn ja̱a̱ŋ kɛ WhatsApp nɛ kɛ bi tenɛ kɛn ja̱a̱ŋ kɛ Facebook nɛ. Nuɔrɛ, thi nuɔrɛ bi ruac kɛ Facebook, kä thi nuɔrɛ bi guic kɛ Facebook. Kä thi ram bi guic kɛ Facebook kä Sudan gɛrɛ mɛ ji̱n ja̱ŋ. Kɛ ma ji̱n wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ jäŋä, ji̱n bi guic kɛ Facebook, kä bi guic na nyin ja̱a̱nä. Bi la guic ni bol ja̱a̱nä kɔ la duɔth kɛ ni ma ŋa̱a̱rä ci lueel, ma ŋa̱a̱rä ci lueel, kɛ bi la duth ni kɛ. Mi wi la guic ni video ni kiɛn ci cuɔ lueel, ci cuɔ lueel. Ɛ ma ŋa̱a̱r lueel, ci kɔ la kɛr kɛ kɛn. Ɛn jɛ nɔ mi bi la guic ni kɛ kä dɔ̱ŋ bi gɔw kɛ ji̱. Lakin wi la guic ni nyin wär mi a lar ni nɛ, wɛ a nuɔr kɔn pay ni kɛ din din nɛ. Shabab lɔ nuɛr kɛ White Army. Kä bi guic ni wä nɛ liŋ ni wianɛ gɔr den kɔaŋ ni nuɔrä, from Bentiu to ni nuɔrä kɛl. Kɛ bi guic ni ruac ni ti kɔn in wianɛ nuɔrä dɔŋ ni yo̱o̱ thi gua̱a̱ bi liŋ ni kɛ. A jɛ ni go̱o̱r kɔ ba rɛl kɛn kɔ ba na kɔ lɛ kueŋ kä language kɛl kɛn. Kɛn go̱o̱r ni ba na kueŋ thok kɛl bi na liŋ ni thok ja̱a̱nä. Bi la wi̱i̱ kä video ni bi jiɛn ni thok ja̱a̱nä kɛ ni bi liŋ ni kɛ. Bi la wi̱i̱ kä Facebook bi jiɛn ni thok ja̱a̱nä bi guic ni kɛ go̱o̱r ni ba thok diɛn ba kueŋ nhiam kɛn. Ba kueŋ language inan min bi ruac na kä ba la language kɛl kä South Sudan. Bi yɛn diaal a bɔt iluel iyɔ nya ma ŋuin iluel iyɔ nya diaal a wi̱i̱ a thi̱n yɛn diaal. But kɔn kɛ ɣöö, we do know it, then wun nɛ the plan yɛn ŋäc nɛ plan B diɛn ŋu dɛ kä ni cop. So we will have a plan B for it. Kɛn bikɛ tekɛ plan A, we will have a solution. Bi yɛn ɛ di kɔn ni nhɔa, wiaa kɛ thok ja̱a̱n ŋäni bia ku wiaa dädi. So cu pen kɔn nuɔrä bi nɛ ŋor. Wɛ̈ɛ̈n in a thok nuɔ̱ɔ̱rä. So jɛn ben ŋä rap ap la yiëk kä tɔ̱tɔ̱. Cu luk ca kap nhiam jɛn kua media rɛ lɛ bän go̱r ba Facebook ba bän kɛn kɛ wä nɛnɛ ba ga̱r raar Facebook kɛ wä ba nyin kiɛn kulɛ la̱t. Jɛn an ben ŋä rap ap yɛn wä dial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba lar yɛ mɔmɔ kuɛ share gaat muɔ̱ɔ̱rä kun, especially ji̱ Australia cia ker. Kɛ cäŋ däär kä yɛ kuɛ share kɛ gaat muɔ̱ɔ̱rä kun kä Australia wänɔ. Kɛ thiaŋ kä US kuɛ share gaat muɔ̱ɔ̱rä kun kä US kɛnɛ Canada. Amanä ŋuanä kä Europe wi̱i̱ ker run kɛ wi̱i̱ ker bakä nä walɛ. Bia share gaat muɔ̱ɔ̱rä kun mɛn ji̱ Juba ba ŋa̱c kɛn jɛn a ganun mi a bi raar. Bi raan bɛ guic nan in däl ni jɛ bɛ guic kuɛn raan technology wä lɔŋ. Cɛ jiɔni yɛ palɛ guic ba bi jiɔni yɛ raan guic jɛ. Mi wee bɛ raar ganun mɔ känä bɛ raar ganun. kɛnɛ lɛrdɛ, ca naŋ nhiam kua̱r, kä cɛ nhɔk kua̱r, kä ca nhɔk kɛn diaal mɛn ɛ Bol Mel. Ɛ ganun mɔ ba kueŋ lät, so banɛ ku guic. Wanan ba käm jɛ raar kɛn ganun mɔ ba thany raar ca ganun ya käm raar. Kä thil ram bi guic kä Facebook, kä thil ram bi ruac kä Facebook. Ko kɛn mɛn ɛ Messenger ba na liŋ thi̱n. Kuan duac na dual kɛ lɔr kɛ wä lo̱k kɛ wä ba luk, ba liŋ na. Lo̱k kɛ wä ba luk kɛ wä luk jɛn kä Facebook ca mi bi guic nɔmɔ gua bi guic kä Facebook. Ɛn mɛ guic kä Facebook bi jɛ jɛn gua̱dɛ. Cɛ ya wee Taban rɔɔdɛ bar. Cɛ lɛ wee Taban wee ka̱r rɔɔdɛ bar. Jɛn cɛ lɛ nyɔl wee ka̱r rɔɔdɛ bar, but cɛ jɛn ba rɔ ya wä käp. A luɔc jɔw. Matar ca gän a panɛ jɛ juɔk gä panɛ jɛ kɛ ruŋ waŋ nä kɛ tha dhi̱c ci te yar mɛ i̱ jiɛn. Mɛn a pan ci te yar mɛ i̱ jiɛn. So ɛ ta̱a̱diɛn nɔnɔ cuɔnɛ bi wä thi̱n. Panɛ jɛ cikɛ wee kɛ nɛ ruŋ waŋ dee na wä Matar ci Matar ci te yar mɛ jɛ kä ci te yar mɛ nyuur. So lial jɛ kɛn nɔnɔ. So nyiŋkiɛn lial kɛ kɛn ti. Kɛn ja̱a̱ŋ kɛ lial kɛ kɛn kɛ kui̱ dual kɛ kui̱ kumɛ kɛ kui̱ ba gar kumɛ kɛn. Mɛ no̱o̱ŋ riɛw mɛ kɛ liwɛ kuɔm ganɛ. Mɛ no̱o̱ŋ wä nɛ mɛ yɛn wä liɛŋ a jɛ gɔaa a kuɔm ganɛ kɛ kuan jɛ follow gɔaa a kuɔm ganɛ. Kuan jɛ guic a gɔaa kä social media gar, yɔ̱ŋ kɛ kɛ di kä la̱t kɛ ŋu kɛn. Duŋ ganɛ bi a luɔ̱ŋ ko̱o̱r ciɛ bi luɔ̱ŋ ruac. Duŋ ganɛ, duŋ mi nan te Gat Macar thi̱n, kä te Duɔp Lam thi̱n, te Puɔt Kaŋ thi̱n, bi a luɔ̱ŋ ko̱o̱r. Puɔt Kaŋ tɛkɛ ciɛ manä ni Nuɔ̱ɔ̱r, Gat Macar tɛkɛ ciɛ manä ni Nuɔ̱ɔ̱r, Wurun Ca Duɔp Lam tɛkɛ ciɛ manä ni Nuɔ̱ɔ̱r, Gatwec Puɔc tɛkɛ ciɛ manä ni Nuɔ̱ɔ̱r. Ɣöö banɛ jɔɔc kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä nhɔanɛ rɔ, a jɛn duŋ luɔ̱ɔ̱mɛ ni bi kɔn jak kɔ banɛ jɔɔc nhɔadan kɔn diaal kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö gat Nuɔ̱ɔ̱rä kɛl, mɛ ca miɛɛr ɛ gua̱n tɛ̈r, banɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl. Min bi kɔn nyuɔth kɔn diaal kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä nhɔanɛ rɔ, a jɛn duŋ luɔ̱ɔ̱mɛ. Min bi kɔn nhɔ, min bi kɔn diaal jakä wä nɛnɛ, bi kɔn diaal jakä wä nɛnɛ, ɛ banɛ ŋa̱c nhɔanɛ rɔ kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä, kɔn gat Nuɔ̱ɔ̱rä, ɛ kɔn riɛm kɛl, kä kɔn puɔ̱ny kɛl, jɛn duŋ luɔ̱ɔ̱mɛ. Ci dee muɔl a lo̱wi, ɛ kɛ wä cɛ tɛɛr riɛk. Gat Nuɔ̱ɔ̱r, cɛ raan la lo̱k i̱ raan ɛ tɛɛr riɛk. Kuɛ la cuŋ kɛ raan ɛ mi raan ɛ tɛɛr riɛk. Ciɛ wun nɛnɛ nhɔan ti lɛr kɛ ŋa̱a̱nɛ kɛ ŋun ta̱nɛ group ni, lakin gat muɔɔr mi ɛ com ni kä wä ci gua̱n tɛɛr ɛ yum ɛ lɛt jɛn gua̱l a cuŋ Nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n. Gat Macar bɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tɛkɛ ciɛ man ti Nuɔ̱ɔ̱r kɛn jɛn kɛl mɛ tɛth thi̱n te di pa̱nyɛ. Wur yɔal a Puɔt Kaŋ bɛ ŋa̱c tɛk ciɛ man ti Nuɔ̱ɔ̱r kɛn cikɛ pɛn thi̱n te di pa̱nyɛ. Wur in cɔal ɛ Gatwec Puɔc bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Gatwec Lam Puɔc bɛ ŋa̱c ɣöö tɛkɛ ciɛ man ti Nuɔ̱ɔ̱r kɛn cikɛ pɛn thi̱n. Wur in cɔal Duɔp Lam bɛ ŋa̱c ɣöö takɛ ciɛ man Nuɔ̱ɔ̱r nhɔakɛ ŋä kɛn cikɛ pɛn thi̱n. Ba kulɛ ŋa̱c kɛn ɣöö kɛn tekɛ ciɛ man näkiɛn. Mëë walkɛ ala ŋa̱c kɛ kɛn ɣöö tekɛ ciɛ man näkiɛn. Ɛn täädi mɛ a jɛn time ba ŋa̱c kɛ kɛn ɣöö nɛnɛ tekɛ ciɛ man näkiɛn puc ji̱ ŋa̱rä. Mɛ ka ŋa̱c kɛ kɛn kɛl ɛmɛ kä thi̱n ba nyɔŋ ŋäc kɛ rɛy tëëkädiɛn. Mɛ ka ŋa̱c ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r ɛ cuŋ ɛ kɛɛl kä thi̱n ba nyɔŋ ŋäc kɛn ŋa̱rä mäni cäŋ bikɛ thuɔ̱k kɛ politic ɔ. Kä mäni yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ karɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛn nɛnɛ thi̱n bia rɔ nyɔk cuɔ̱ŋ kɛɛl again. Thilɛ mɛ bia rɔ nyɔk cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ mɛ bi ɛ nyɔk mat gɛr jɛ nɛnɛ ta̱nɛ thi̱n te di pa̱nyɛ. Thil mɛ bi kɔn nyɔk mat kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ di̱i̱t mɛ wänikä gɛr nɛnɛ. Cier mat kɛ kɔn 2013 mɛ a kɔn nä cuɛ kɔn diaal mat, cuɛ jɔrɔl diaal mat, cuɛ män diaal mat, cuɛ gaat diaal mat, cuɛ wun diaal mat, cuɛ nyier diaal mat. Mɛ a nanɛ kɛ 2013 kɔn a diaal mat. Mɛ a gaat rɔ nyɔk kɛ yieenɛ bɛ kɔn diaal nyɔk mat kɛ wä nɛnɛ. Ca gaat kɔn ca kɛ dee ya ta̱nɛ thi̱n cäŋ kɔn go̱o̱l. Mä kiri cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ riɛk ɛmɛ. A cäŋ la nyɔr bu cäŋ kɛ ti kɛ riɛk bi na kul cuɔ̱ŋ ji̱ kɛ ci na bi cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl. Ti rɔɔdu ji̱n kärɔa. Mi te riɛk pa̱ny ni na kul cuɔ̱ŋ ji̱ kɛ ci na dee cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl. Ɛn täädi mɛ mä kiri kulɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ram mä te riɛk mɛ te mɛ yan kɛ mɛ te luaak. Ku yɛn nɛ Baibol cɛ wä guɛl ni di kɔn ti a yiɛn. Gui ram mä te juey. Ɛn ɛ Baibol cɛ gui ram mä ca yiɛn. Gui ram mä te jiey. Moc ram mä ca nä a buɔth kɔn mi ca mi. Ti tekɛ rɛy Baibol ɛ. Ti tekɛ rɛy Baibol ti lat ti tekɛ rɛy Baibol ti tekɛ rɛy Baibol a kuɛn mi gui a weth ni haleluya amin. Ti tekɛ thin ti ti. Kä raan mi ca yiɛn biɛ gui ladhim kɛ bi cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl. Mä kanɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ ŋa̱t kɔn kɛ media kanɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl lɔwdiɛn ɛmɛ kanɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl riɛkädiɛn ɛmɛ. Cu kac bi kac cäŋ kɛɛl bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ naath. Kiri cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö nɛnɛ kä ma ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r mä kiri cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ naath kɛ riɛk ɛmɛ. A cäŋ ci te riɛk thil ram dee cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl. Ŋäth ɛ ɣöö cäŋ kɛɛl bi te riɛk. Cu la guiy ni ɣöö bi te riɛk. Cäŋ kɛɛl bi tekɛ riɛk bi na cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl. A ba go̱rä na wä ba i̱ luaak kɛn gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. A cäŋ a ji̱n ciɛk mi ka inɛ ka iŋänɛ gɔaa ta̱a̱ kä America mɛ gat kä gɔw kɛ puɔl kɛ cäŋ bi riɛk tuɔɔk ciëŋdu mɔ a bi duɔ̱ɔ̱k tuɔɔk kä ji̱ mɔ bi na cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl. Cäŋ lar kɛ ni wä nɛnɛ Ɛn nyaŋ ŋu tɛk gatdɛ mi yiëëdɛ jiɛɛn kɛ ŋu tɛk gatdɛ bi na cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl. Ɛn ɔ lo̱c ci na cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl. Ci lar rɛw ɛ nyaŋ ŋu tɛk juëë pal nɛ kui̱dɛ ci na cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl. Cu guic ni wen ɛnɛ mi gɔaa puɔ̱nydu kä ji̱ ram mi kilin kä ti miɛm kä ti ji̱ miɛm kä ji̱ ram mi cap kä ji̱ ŋu thilɛ mi ɛ ruun bɛ te bi go̱r na. Bi na kul cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl kɛ ba i̱ päl. La thiee rɔ kärɔadu. Ɛn walɛ mɛ mi wi̱n a wä na. Mi wi̱n a wä lo̱ lo̱ wi̱n a ci bi cuɔ̱ŋ na kɛɛl. Ɛ ŋuɔ̱ri ɛ de mac jɛ jɛ ɛ jɛn. Mi kul te riɛ ba, mi kul te riɛ ba wä pal ji̱ kɛ bi na cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl. Ciɛ ŋän dɛŋ ruac yɛ mɛ ci na cuɔ̱ŋ kɛ ri ti nyin ŋuan. Tɛ dɔŋ ti pal tɛ ti pa̱ny kɛ kui̱dä. Ti pal ɛlɔ̱ŋ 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 ni ciaŋ kui̱ wä dɛn tɔaŋ mɛ dee puɔ̱nydɛ pual ka thi̱n. Ɛn ɔ cuŋ kɛ ŋä kɛɛl. Kɛ ɣöö puɔ̱nydä jɛ puɔl dee pa̱ny puɔl puɔ̱nydä. Dɔ̱ŋ män ni nyin di̱t kɛ dɔ̱ŋ wun ni nyin di̱t. Kɛ ŋuɛnɛ män kɛ ŋuɛnɛ wunä cuŋ kɛ ruac kɛ ŋä baŋ jiɔ ran dee tɔŋ mi Kuoth i̱ päl ɛ cuɔ̱ŋ nɔnɔ bä. Ci lot i̱ wä ci bi cuɔ̱ŋ kɛl i̱ cie muc kɛ yio̱w kɛ cie muc mi ca mi now. Ni wä ci cuɔ̱ŋ kɛl ci wä dee tɔŋ Kuoth i̱ bɛ i̱ puɔth ci cuɔ̱ŋ kɛl. Ni wä cä wen nɛ ba wa rik nɛ ji̱n bi Kuoth i̱ bɛ i̱ puɔth ci cuɔ̱ŋ ji̱ kɛl. Ni wä cä wen nɛ ɛ nya waw ɛ cä cuɔ̱ŋ ji̱ kɛl bi Kuoth thiec ji̱ kɛl cä cuɔ̱ŋ ji̱ kɛl. Ni ɣöö cä wee nya tuɔ̱ŋ bi Kuoth thiec kɛl ɛn gaatku ci cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl. A jɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl nɔnɔ. Cuɔ̱ŋ kɛɛl ɣöö raan mi ciɛ nɛn biɛ jiɔ ŋa bi Kuoth i̱ päl, ŋa bi Kuoth i̱ rɛp, ŋa bi Kuoth nyin ku rɛp, a jɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl nɔnɔ. A raan ci la gui̱n ni ɣöö ɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ kɛ dɔ̱ŋ nɛnɛ ɣöö nɛnɛ mi luäk ŋa̱t yɛ luäk ŋa̱r diɛn ca wä luäk ŋa̱r kɛ ɣöö ɛ bia yio̱w bia kɛ ciɛɛr yɛ raan kɛ bɛ ji̱ moc kɛ mi̱eth mi ca mi nɔ. Ni kɛ ruac ɛmɛ lɔɔr mi ca i̱ luäk raan puɔ̱th. Puɔ̱th puɔ̱nydɛ. Puɔ̱th kä ca i̱ puɔ̱th leny ɛ yio̱w. Puɔ̱th kä ɣöö ca i̱ puɔ̱th raan cɛ i̱ jiök ŋa bi mi gɔaa jɛ bi gatdɛ bi da̱c nööm puɔ̱n leny ɛ yio̱w. Kä dhɔran ɛ wal. Puɔ̱th puɔ̱nydɛ jɛ la wi̱c jiäk dɔ̱diɛn mɛ ki̱r mɛ lel. Ɛn ruacɛ yɛmɛ tɛ ti ŋuan ti cɛ jiɛ kɛ ɣöö ca kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ca ŋä puɔth ɛ maarä. Maar te dieth ŋä cä ti ŋuan cä gɔw cä kɛ jiɛ. Kɛ la kɛl jɛ na ma lel la jiɔ ŋä ji̱n ma jäl la li̱i̱ ni cu la jäl ni duŋ ji̱ guɔ̱ɔ̱r piny. A kɛl kä ma lel mi kɔ la ŋä. The same thing. Mëë dan mi te na kä Sudan dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋ na kä te kä Sudan kä yɛ. Tha̱a̱ŋ na dɔ̱ŋ ci te na kä cäŋ thɔŋ mi ba ca te go̱o̱l lat kɛn ba. Kä Sudan a lat kɛ wärnic na la cuɔth kɛ rɛw wa̱a̱rä ni mëë ŋän gat ko la lat kɛ lät kä lat kɛ wärnic la cuɔth a wa̱a̱rä ba wa̱a̱rä na wä cuɔth wa̱a̱rä na wä cuɔth. Then mëë thuɔ̱k kɛ thiaŋ ni walɛ mi ni thuɔ̱k kɛ cuɔth wa̱a̱rä bi kurthi naŋ wä gat du känä. La te ni kä Suk Alfai bi ni cuɔth bi wärnic ni. Ba lɛ wä jal ni ba lɛ wä na ba̱rɛ kɛ ciök wä jäli kɛ wär ni ki ci go̱r yio̱w. Go̱r bi wa̱a̱r na bikɛ cuɔth. Mëë luny jɛ wä yɔɔk kɛ thiaŋ. Bä thaa wut bɛ kɔ. Bä thaa wut bɛ kɔ mal mi dhal i̱ mal dit mal mi gɔaa lɔŋ. Bä thaa wut ni ba kɔr kɛ ni kɛ dhiec ko tɛ dɔŋ la muɔŋ kɛ maar kɛ dɔŋ daŋ dhiec kɛ bɛ kɛl la muɔŋ kɛ kɛl man dit bikɛ muɔŋ man ni thiaŋ kɛ maar. So ŋän bä thaa wut ni kiɛ nam bä kɛl bä kɛ nööŋ cä kɛ ko̱k kä thaa wut ti päär. Ko maar ca mɛ thaa wut bä kɛ nööŋ thaa wut ti päär dɔŋ diaal. So mi wakɛ da̱a̱k ni walɛ bä kɛ däk kɛ bä dɔ̱a̱ŋ moc bä dɔ̱a̱ŋ kä tekɛ gaat bä. Lakin bä kɛ däk kɛ bä kɛ däk kɛ bä däk kɛ. Baŋ jiɔ thaa wut mi ci thaa wut mi bum bä lɔk mɛn ci thaa wut cam lakin la ŋa̱c bä raan ti thaa wut mɛ bum bak jiɔ duan nan te thɔŋ jiɛn bum bi ŋɔa thaa wut dɛ bä kɔk thin cä ŋɔa thin kɛ ciɔ. Bä kɔk thin. Mi ciɛ nuŋ kä ba jiɛ kɛn thaa wut mɛ gɔaa ba wi̱c bä ŋuɔr rɛy gat ah gat bä Kuoth i̱ päl gat bä Kuoth i̱ päl ah gat bä Kuoth i̱ päl ba wi̱c ŋuɔr rɛy. Ɛn a kulɛ tieŋ ɛn walɛ ta̱a̱ kɛ yɛ kɛ ruac jɛ mɛ tieŋ mɛ ruac jɛ mɛ tieŋ a high blood. Tieŋ a diabetes. Tieŋ cäŋ bi ruaŋ ŋäc thäm ni tëë kɔn wä jɛn a cholesterol kä yɛ thil. Mä ca bi yɛ bi ruaŋ bä jɔ jɔk mɛn ti guɛy ti tham ŋäc jɔak diɛt bakɛ yɛ ŋäc duɔ̱ɔ̱r. Kä bi ciek kui̱ di ŋa̱c ni diɛ ya wä ŋän healthy. A puɔth ciɛ wä ni ŋän healthy kɛ wä leny wä ni diaal kɛ leny ric ni kɛ diaal kɛ wä leny mänä bi jɛn dä guɛy ni pa̱ny ni an mɛ guɛy kɛ wäär thiee ni ni ŋän ya ni thiee ni dä pa̱ny ni mɛ kuën la mɔ rɔ ni ni kuën kɛ rɔ diɛn. Ɛ kɛ ɛnɔnu ɛ puɔth kɛ liw. Ɛ puɔth kä wä thil dɔak mi ci yɔl. Ti dɔ̱ŋ mi yɔl wa gat mi gat ɛn lät mi jiɛk ni gat ŋuŋu ɛn gat nyama ŋu ɛn gat nyaŋu lät mi jiɛk. Ɛ wä thilɛ mɛ cä kɛ nɔ. A jɛn bi jakä wä bi tëk du bɛ jäny. Kɛ puɔth ɛmɛ nyin dhɔl liɛŋ ɛŋä. Kuëëth cɛ jɛn bi jakä wä nɛ gal ba i̱ puɔth ɛnath. Kuëëth mi kuëth i̱ män kɛ kuëth i̱ wunä cɛ ja ba i̱ puɔth ɛnath kɔ yin a kuëth. Ɛ ba i̱ kap nhial kɔ yin a kuëth. Cɛ nyin ba kap ji̱ nhial. Amäni ji̱n ciɛk cɛ nyin ba kap ji̱ nhial ɛ wee ci män kueth. Ɛn jɛn bi jiäk ni puɔth. Ɛn jɛn bi gaat ku gɔw kɛ jɛ. Ɛn jɛn bi gaat ku di̱t kɛ jɛ. Cɛ jɛn. Ɛn jɛn ba i̱ nhɔk wunä kɛ wee kueth i̱ män kɛ wee kueth ɛ yɛn amäni. Cɛ nyin ba nhɔk ni ji̱. Amäni ji̱n wur bɛ cɛ wee ji̱n wur kueth kɛ män. Ɛ ba i̱ kulɛ nhɔk män ɛ ba wee ŋuɔ kueth kɛ män kɛ nyin ba nhɔk ni ji̱. You wrong. Ca yi dee mäth ni ɣöö na kɛ wä kueth ina ba yi ji̱ guic. Lakin dual kɛ ni ji̱. Mi la bi na kueth kä social media wä mɛ wala ɛŋu ti ni ŋu ba guic ni guic kɛ ni ji̱ puc ba yi guic mi na ni kudan diɔk kɛ kur ŋuan kɛ kuth i̱ guic ji̱ kɛn. Lakin dual kɛ ni ji̱ kɛn. Ni di kudan diɔk ram kɛl rɛydiɛn. A jɛ ram inan dɔ̱ŋ mi nhɔk jɛ la dim ni diaal ca nhɔk kɛn. But guic kɛ ni ji̱ kɛn. A sɛ ji̱ ram ma da̱ŋ i̱ ŋuan ɛ du. Ca guic ni ji̱ wä nhɔk kɛ ji̱. Nɛy ti kɔn ti ŋɔw. Kui̱ kɛ ni ti nhɔk kɛ mi gɔaa kui̱ kɛ cikɛ ŋuan. Ni kɔn nhɔk kɛ mi gɔaa cikɛ ŋuan ni ti kui̱ te di pa̱ny ti ni ti 100 te di pa̱ny ti. 120 ti. 120 kɛ diaal ciɛ kɛ wä kɛ diaal kɛ ni kɔn nhɔk kɛ mi latdä. Ciɛ kɛ diaal. Mi ta̱a̱ kɛ ni ti 50 thi̱n kalas cikɛ ro̱ŋ. Pa̱a̱t a ba go̱n wum lat kɛ den tɔaŋ. Ŋum lat den tɔaŋ, ŋum lat dɛ jɛ ni den tɔaŋ. Tha̱a̱ŋ nan walɛ wa den tɔaŋ bɛ wä kueth ni walɛ. Tha̱a̱ŋ nan ɣee tämɛ ni nɛ. Ɛ kɛ nhɔk, ɛ kɛ baŋ wä guic kɛn. But nɛy ti kɔn nhɔk kä ba bä liŋ ni mi lat däŋ ɛn dɛŋ kui̱ kɛ rɛydun. Cikɛ ŋuan. Kä ca dee wee ŋu kui̱ kɛ mɔ. Kɛ ɣöö gɔaa ɛ wä nɛy da̱ŋ dhieec ti gɔw bikɛ te kɛɛl kä ba duɔ̱ɔ̱r ba lat kä kɛ nɛy da̱ŋ wäl gɔaa ba share kɛ nɛnɛ bɛ cum nɛ kɛ. Jiɛn ba bɛ cum ni jiɛn ɛ wä nɛnɛ, ji̱n ley mi cɔal ɛ kuëël. Ciɛ nyɛn bi kɔn naŋ nhiam. Kä ley mi cɔal ɛ gak, cɛ kɔn mi naŋ nhiam. Kä ley mi cɔal ɛ wä nyäli duɔ̱ɔ̱r bä wä cä raan ka̱m duɔ̱ɔ̱r biɛ nyäli cä ŋuk kɔn lɛl ŋuk mi dan maŋ ŋän ɛ kɔc lɛl nɛnɛ. Jiɛkɛ cɛ gɔaa. Bi raan lɛr kä mi gɔaa. Tir, cɛ cam ŋä tir cueecdu. Mi yɛ tir camdu, kä mi yɛ lak tir camdu, jaŋ ŋä tir cueecdu. That's it. Bi raan lɛr kä mi gɔaa. Cɛ bi raan lɛr kä mi gɔaa, ben wä jal jɛ ruac cäŋ, cä ŋuk kɔn lɛr kä mi gɔaa, cä ŋuk lɛr kä mi gɔaa, no. Lɛ ni duundu, bi Kuoth ben i̱ puɔth thi̱n. Kɔn ram mi jiääk ram mi te puɔth ram mi la lɛr ŋɔa bitdä. So bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl, yɛn diaal cia ben. Bɛ jiɔn nɛ mi bɛ ŋäraar, bɛ nyɔk kɛ luɔc, ka̱n nɛ ka̱n video dan ɛ gä, bɛ nyɔk kɛ luɔc, kä ram mi ci ben late, mi bɛ ŋäraar, tɛ ganun mi a bɛ raar kä South Sudan, ganun mi kämɛ nɛ, kämɛ ŋa̱r, kämɛ ŋa̱r buɔ raar, ɛ kɛn nɛ nɛ ba social media ba bän ɛ kɛn, mi wut ɛ kä social media ba i̱ kum kɛ run. So jɛn i̱ ca ka̱m raar ɛ kɛn nɔnɔ. Jɛn i̱ ci kɛn ɛ ka̱m raar, ɛn wun ɛ nɛ ɣä jɛn ɛ piny, ka̱n ɛ thany ɛn kuäär, but bɛ thany kɛ kuäär jukä mɛmɛ, bia jɛ nɛn kä social media wun ɛ nɛ, ɛn social media, ɛn Facebook kä South Sudan ba guɔ, ci na bi ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ, wa jɛ ku video ran share, ba i̱ yɛn, kua muc na threat, wa jɛ liŋ i̱ video na Dɛŋ Tuaŋ na ba i̱ yɛn, wa jɛ liŋ i̱ Edward liŋ i̱ ŋa liŋ kɛ ŋa dial te kä social media te opposition na ba i̱ yɛn. Ɛ kɛn ɛnɔ. Kä ci bum ni ɣöö nɔ mi lat kɛ jɛ kɛn. Why? Bum lat kɛ jɛ kɛn nɔ. Lat kɛ jɛ kɛn kɛ kui̱ ɣöö nɛ makamɛ. Makamɛ nan lät kä Jubɛ. Makamɛ nan lät kä Jubɛ te dee gar ma ca̱rä thi̱n kɛnɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ. Lial kɛ jɛ kɛn nɛnɛ gar tɔ̱tɔ̱. Gar tɔ̱tɔ̱ kä makamɛ tɔ̱ ko ca bi ŋa̱c yɛn ku ca kɛ kumɛ di. Ca bi liŋ na. Kä ca bi share kä social media gar ya kɛ naŋ ni. Kä ca bi share kä social ca kɛ kumɛ di gar. Ba mi gɔ̱a̱r kɛn ba gɔ̱r kɛn gar ca kɛ kum. Kä ka thi̱n cäŋ cɛ rɛ kɛ. Ba na luɔ̱c kɛ kɛn, ca bi ŋa̱c na ca na luc. Ba na ba̱r kɛn, ca bi ŋa̱c na ca na ba̱r. Bi ɣɔɔ thi yio̱w, ca thi ram bi ɛ gɔ̱r ɣɔɔ yɛ thi yio̱w. So ba la gɔ̱r ni ŋɔa diɛl gɔw kɛ kɛn. Bi na ku, kɛ bi na ku thi gɔ̱a̱r ba jiäk ni malumat. A jɛn gɔ̱a̱r na ni go̱r kɛ kɛn. Ni go̱r kɛ kɛn, go̱r kɛ ni ɣöö ba luk ɛmɛ bɛ rɔ jɔl kɛ thuɔ̱k, ba nyɔk kɛ luc thi̱n kɛ ɣöö cikɛ ca ŋa̱c kɛ luk kua follow kä social media wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kua share mi ɛ tuɔɔk walɛ mɛ. Kɛ Jubɛ ba share kɛn ŋuanɛ diaal, kɛ ba share män diaal, ba share dhɔl diaal, ba share na diaal kä wun nɛ luk mi tuɔɔk thi̱n walɛ jɛn ɛn, jɛn ɛn, jɛn ɛn, jɛn ɛn. Ca go̱r kɛn nɔ, kɛn ja̱a̱ŋ. Ca go̱r kɛn wä ba ŋa̱c nɛ walɛ mɛ luk walɛ mɛ na gar ma ca̱rä cɛ wä ti low. Dɔ̱rɛ mi dee diɛn mi dan can cio na lat, mi dan can cio na bɛ lat. Ni tëë kɔn tëë, nɛy tëë kɔn ëë ci ruac kä social media, tëë kɔn ëë ca but dee naŋ lo̱o̱kɛn. Nɛy tëë kɔn ëë but kɛ dee naŋ lo̱o̱kɛn. Canɛ kɛ ba expose, ca go̱r kɛn ba nɛy tëë kɔn ti bi wä lo̱o̱ ba kɛ nyɔ expose. Ca go̱r kɛn nɔ. Ca go̱r kɛn wä ba nɛy tëë kɔn ti nɛy kɔn la wä lo̱o̱ ba ciök kiɛn ba lat kɛ. Ca go̱r kɛn. Ca go̱r kɛn cie mi dan tuɔɔk kɛn Nasir mi dee dhɔl, mi dee na wä kuany, dee na White Army ni wä kueny, rɛy ji̱ käny, dee kä wä liny, dee kä wä liny män rɛy Pan Gak, dee kä kul la naŋ kä kɛ piny. Kɛn marɔ thi̱n mi ciök ciɛn jɔy na nɛy lat nɛy ti lɛl kɛ na kɛ ti̱n. Ca go̱r kɛn. Ko ca go̱r kɛn wä banɛ kɛ expose kɛn i̱ wä makamɛ kɛ ŋa, kɛ ŋa, kɛ ŋa. Cu ti kɔn inan lɛl kɛ mɛ, lɛl kɛ mɛ kɛ ŋanɛ, kɛ ŋanɛ, kɛ ŋanɛ. Ca go̱r kɛn. Ca go̱r kɛn rɔ banɛ jɛ ŋa̱c nɛ nɛ ɣä, a nɛy ti kɔn gɔny kɛ naath rɛydan kɔn nuɔrɛ ŋanɛ, ŋanɛ ca go̱r kɛn cikɛ dual kɔn i̱ dee kɔn ciaŋ ni mi canɛ kɛ lat ɣöö. Ɛ ŋa kɛ ŋa go̱r ɛ wä makamɛ wɛ wä go̱ny. Ciaŋ ɛ kekɛ ben ka kɛ nyɔk nɔŋ ca nyin kiɛ lat bi dee lakin ka kɛ nɔŋ nhiam nath kɛ wä dee kɛ bɛ ruac nhiam wec muɔ̱n ɛ nɛ kɔn ni ca mi lɛl nɛ Puɔt Kaŋ ya mi lɛl nɛ Riɛk Macar ku ca ŋa̱c ca kɛ ŋa̱c. Ɛ jɛ lo̱k kɛ nɔ ɛ South Sudan. Go̱r kɛ ɣöö luk ba lɛl Gumuti, Ba gar a kum nhiam na diaal ba kɛ nuɔ̱ŋ cu diaal ba bi kul te ni kɛn kɛ video ni kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛn ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn bi te ni kɛn kɛ video ni. Kɛ ɣöö garɛ ca kɛ kum di, garɛ ca kɛ yuɔr nikä. Ɛn i̱ cɛ kɔn ci bɛ ruac ɛŋa kɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa. Go̱r kɛn bi te ni kɛn kɛ video ni pua̱nykiɛn kärɔɔdiɛn. Ɛ ɣöö canɛ kɛ bi jiɛk kɔn. Lakin kac kɛnɛ. Kac kɛnɛ, Nuɔ̱ɔ̱r cɛ la dualɛ kɛ ɣöö moc ji̱ threat. Nuɔ̱ɔ̱r ca dualɛ kɛ ɣöö biɛ nä. Mi wä Nuɔ̱ɔ̱r jɔɔ bi nä ciɛ ku lɛr. Nɛn ca kɛn ba no̱o̱ŋ kɛn gat mi ba na yɛn nɔ. Wala ba na yɛn ba na lar kɛ gat ba na yɛn bikɛ wä dɔɔr thin ɛn duniya ni yɛn kɛ na dhɔ. So cuɔnɛ jɛ käp, kä cuɔnɛ jɛ naŋ, bi Kuoth bɛ tɛyɛ kɛɛl, bi mal Kuɔth bɛ yɛ gaŋ, diaal tɛth thin nɔ. Malesh, ana gult katabta be Rutana, khalini gul haja basit be Arabi le ahalna Junubin tanin. Taban fi ganun mashi tehet inu haytalau ganun bitat al media. Inu ayi zol hayisharik media fi Junub Sudan, azol da lazim bisjinu. Wa ayi zol bitfaraj fi media lazim zol da bisjinu fi Junub Sudan. Wa ayi zol al bi share malumat bitat al media, azol fi WhatsApp, fi Facebook, fi shunu, gal azol da bisjinu. Gal ayi zol ligo bitfaraj bisjinu. Da kalam bitao. Fa nihna gulna al kalam lisa ma tala ketir, lisa ma nafasu garar da, lakin haynafasu garar da mashi tehet inu hayamdu wa hayamul lejna amniya, wa lejna amniya da haytabi nas. Al muhim amalu haja bi tariga da. Fa shi al ana dair aji agulu lekum intu Junubin, le al kalam da hasal? Al kalam da hasal bi inu al mahkama bita diktor wa awan bitao al gaidin maahu al bidum fi mahkama, inu hayahkimuhum bidun ma ayi zol yarif, bidun ma media yarif nas del hakamuhum kef, aw nas del wadom wen. Fa da sabab al khalahum yatla bi inu yahrimu al media. So lazim inu media lazim yahrimu, yikhalu nas ma yitfaraju, khalas ma yarfu inu al mahkama mashi kef, hakamu munu, khalu munu, hum ma dairin. Haja nimra itnen, kan talana bi asma bitat al shuhud, al shuhud al kadabin. Shuhud al zur. Bigulu shuhud al zur bi Arabi, اللي هو الشهود الكذابين. فهم مشي جابوا ناس شباب كده من الشباب بتاع نوير ديل، جابوهم عشان يقدر يمشي يكذبوا في محكمة. فنحن طوالي طلعنا وقلنا أسماء الناس ديل بصور حقهم، ختيناهم في ميديا، قلنا ديل شهود الزور، شهود الكذابين ماشيين يكذبوا ضد دكتور رياك مشار مع ناس بوت كان. فالحاجة دي زعلهم، لأنه الشهود ظهروا، شهود حقهم نحن عملنا لهم بصور حقهم، بأسماء بتاعهم، وختيناهم في ميديا. فهم كده الحكومة بقى مبسوطة، الناس ديل ما مشى، الناس ديل خافوا، ما مشى شهدوا. الناس ديل خافوا، ما مشى شهدوا، لأنه هم كذابين. فهم لما فهموا إنه الكذابين ما مشى شهدوا بالكذب، فهنا خلاص هم قالوا إنه لازم سوشيال ميديا ده يمنعوه، لازم عشان المحكمة دي يمشي، عشان يحكموا ناس بقمتي بتحت. فده الحاصل. فده الحاصل. فنمرة 3 بتاعه كان في ناس معرصين في تحت هناك في المحل بتاعت الوايت آرمي، في معرصين من الشباب ديل ادوهم قروش إنه يقبضوا ناس، إنه يقبضوا ناس. فده ظهر إننا اكتشفنا الحاجة ده وجبناه في سوشيال ميديا. فهنا برضه هم خافوا. فيعرفوا إنه أي حاجة بعملوه في جوبا بيجينا في سوشيال ميديا بنقول للمواطنين طوالي. فنمرة 3 قبضوا موضوع جاز بتاعهم، استلمنا أوراقهم بيها ورق المكتوب، بيها الناس المعاونين معاهم في المعارضات، وجبنا أسمائهم برا. فحاجة ده كده مزعل الحكومة بتاع دينكا. حاجة ده مزعل دينكا. فدينكا طلعوا بقرار، إنه دينكا طلعوا بقرار إنه لازم يمنعوا أي قبيلة ولا أي زول من قبائل بتاع جنوب السودان يكون في السوشيال ميديا، إلا دينكا يكون في السوشيال ميديا. يعني تمشي ترقص بتاع دينكا، وو، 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 مكاي ملويل، مكاي تلويل، تيجي ترقص لازم بروتان دينكا. لازم ترقص بروتان دينكا، بس تشوف أغاني بتاع دينكا ورقص بتاع دينكا وتتعلم روتان دينكا عشان يجبروا روتان دينكا للناس كله. عشان روتان دينكا يجبروا للناس كله. أي زول داير يرقص، إيه، تلويل، تلويل، مكاي تلويل، أوه، إيه، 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 منيانغ، أوه، مكواج، أوه. ده حاجة لهم دايرينه. فعشان كده هم دايرين يمنعوا ناس مايكل مكوي عشان يمشي يرقصوا مع كول منيانغ، بيجيبوا رقصات بتاعهم بس، والميديا يكون بس كله بروتانا، والناس تتعلم روتان دينكا بإجباري. الناس تتعلم روتان دينكا داخل جنوب السودان بإجباري. So عشان كده داير يمنعوا باقي الروتانات، داير يمنعوا باقي الناس اللي بيتكلموا بروتانات حقهم. زول ما يتكلم بروتانا بتاعه، لا تتكلم بروتان باريا ولا روتان أشولي ولا روتان بتاع ناس باقي القبائل التانية اللي في جنوب السودان، ممنوع. Ina titkalam be, yani titkalam wala Zandi. Titkalam bas ila be rutan bita Dinka bas. Ashan fikir agani kullu kun be rutan Dinka fi media. Fa ashan kida nihna Junubin lazim nawai nufusna, al ganun de jai. Fa al ganun ma bidur be Nuer barau. Al ganun haidur be gabail ketir. Lanu lela da bikun yom bita Nuer, bukra bikun yom bita Shuluk, bukra bikun yom bita Zandi, bukra bikun yom bita Choli, bukra. Annas bas hasa bitshufa kanu haja de bas waga fi ras Nuer barahum. Lakin baad zaman hata Baria wa baqi al gabail de kula hataga fi nafs al mushkila. Lanu Dinka de amil haymana fi Junub Sudan. Fa baqi al gabail de kula hataga fi nafs al mushkila. Hasa annas shuwa wala de mushkila Nuer ma Dinka. Wala de mushkila Nuer ma Dinka, la de ma mushkila Nuer ma Dinka. De mushkila ta Junubin ma Dinka. Intu bas nas shailinu be no galat, tafhamu inu mushkila de mushkila Nuer ma Dinka, Nuer ma mushkila Nuer ma Dinka. Mushkila, mushkila Dinka ma Junubin. Lazim bagi Junubin Dinka. Wa ana warikum gissa wahid gubal kida, waritkum lo. Ana gultu fi show bita ukhutna Teresa, Teresa Jubek, fi show bita lo diversity zaman, lama kan badena diversity, lama kan diversity kan active fi Facebook. Fa hata fi show ta Edward ana gultu fi people forum ana gultu fogu. Ana gultu lakum shunu? Fi Voice of People. Ana gultu lakum shunu? Ana gultu lakum al jamaa de plan bitahum inu annas titkalam be lugha bita Dinka. Annas hayitkalamu be lugha bita Dinka. De kalam al hu fi rasum. De kalam al fi rasum inu annas hayitkalamu be lugha bita Dinka. Fa lugha Dinka haykun yiji zaman bita inu yagayyiru fi Junub Sudan. Le? Nihna kut mashina fi course fi zaman de lama kunta dabit fi Junub Sudan. Mashina fi course fi African Command Mission, mashina fogu. Fi dirasat amniya mashina fogu fi African Command. Fa bigulu inu the richest tribe, al gabila al ganiyan fi Afrika kullu gal gabila ismu Dinka. Gal de gabila al wahid, akbar gabila fi Afrika wa akbar gabila fi Afrika kullu wa agna gabila fi Afrika. Ana fatata ini kan ayin le zol, de nas Burundi kan, ya kan bishrahu nas bita Uganda. Galo fi Dinka Nuer, galo fi Dinka Baria, galo fi Dinka Acholi, galo fi Dinka Madi, galo fi Dinka bita Zandi, galo fi Dinka bita Luo, u galo fi Dinka Dinka. Yani 64 gabila plus, galo de kulu Dinka. Galo de kulu yal Dinka. Yani Dinka yahu gabil, yahu wulidum kulu ya jabum. Yani Dinka yahu abum. Yani kulu gabail de tala min Dinka. Fa, u galu kulum tala min Dinka. Ashan kida Dinka de akbar gabila, lanu hu masik dawla kamil, dawla kamil, dawla Dinka. Fa ana laman gumta gulta lehum la, kalamkum de galat. Ana gulta bukra bikun di presentation bukra be kalam de. Fa khawaja gibil lei, wa hatta nas gibil lei presentation hagi. Ana jibta al map, u jibta al gabail al maktuba hatta fi tarikh bita Sudan al gadim wa tarikh al hassa haliyan. Ana gulta lehum indana al maktubin 64 gabila, lakin fi gabail aktar min kida. Al maktubin bas 64 gabila, lakin fi aktar min kida. Gulta lehum ya akhi, Nuer de gabila gaim zatu lugha bitau. Wala bilim ma Dinka fi lugha. Al Nuer gabila gaim bizat, gabilti ana, ana ka Nuerawi, ana u zol al gaid hina ismu Ater de, ma bnitfahamu. Yani bad marat basma hagu illa lo ana dair atalam lugha bitau. Lakin fi Nuerawi Juba de hasa ma bafham wala kilma wa fi rutan Dinka. Fi Nuerawi hasa haliyan ma bafham wala kilma wahid bita Dinka. So, ay, u Dinka Murle kaman. U Dinka Murle. U Dinka Murle. Gulta lehum ma, hatta Murle ma bafham lugha bita nas de. Gulta lehum hatta nas bita Madi ma bafham lugha bita nas de. Ana gulta lehum gabail di kulla ma bafhamu rutan Dinka. Illa indana Jurshon, al yu kan, malesh, malesh, ana Jurshon, nas Luo, sorry, malesh, nas Jurshon, ba'tazir lekum i'tizar tam, ashan baden lo mashin ligitu kan ma tgulu inu ana gulta Jurshon, la, gabila Luo. Luo fi Bahar Ghazal, Luo fi Bahar Ghazal bardu rutan Dinka. Ana gulta lehum Luo fi Bahar Ghazal bardu rutan Dinka. Lakin ma ashan uman Dinka. Lakin uman Luo, lakin ashan gaidin ma Dinka bardu rutan Dinka. U bardu rutan bita Luo kaman. Fa hina da ittadaha inu, gulta lehum hatta fi asma, fi Luo indu asma bita Dinka. Gulta lehum lakin hatta asma bita shaba ma gabail ma Nuer hasa ma Shuluk, ma fi Deng fi Shuluk, fi Deng fi Nuer, fi Deng fi Dinka. So ma bana inu gabila wahid ya hu fogu hina wahid. So shi al dair agulu lekum huwa inu Dinka haimana bitahum wusul le darajat innu yamnau nas social media, wa yikhalu nas yitkalam bas bi rutan Dinka, wa Dinka yahu yikun indahum salahiyat innu hum yahu yitkalamu fi social media, bas hum yahu yamulu control fi social media. Fa anihna kalam da hayiji, wa kullu yom ana ma hatiji tikalam maaya, gul wallahi kalam da gabl kida Deng Tong galu. Wa gultu lakum haja da ijtima sirri. Ana jibtu lakum le da ijtima sirri bitahum, bita Dinka, innu lazim yajburu rutan Dinka ashan nas yitkalamu behu, lazim yamnau baqi rutanat fi media. Lazim yamnau baqi hajat fi media ashan nas kullu attention yakun bas rutan Dinka. Fa lamma yiji gulu lakum news fi SSPS wala SS shunu, wala SSBS, wala SSBS, lamma yiji wala shunu South Sudan TV da. Lamma yiji jibu lakum rutan Dinka ka akhbar ta, ma tastaghrabu. Lamma yiji jibu lakum akhbar rutan Dinka, ma tastaghrabu. Khalikum arfin innu dawla dairin yikun dawla Dinkawiya. Fa dawla jai da, da dawla Dinkawiya, wa bigulu innu dawla yakun dawla Dinkawiya, wa nas tatur rutan Dinka. Fa nihna lazim nakhutu balna fi innu al jai, hum intahu min barnamijhum kullu, baqi barnamij al lugha bas. Innu nas kullaha titkalam rutan Dinka, da barnamij al fadal. Innu kullakum SSPC wala SSBC. Okay, SSBC. Okay, SSBC. Thank you, Fasco. Thank you so much. SSBC. South Sudan Bor Broadcast. Sorry, South Sudan Bor Broadcast. Malesh, nugul Arabi lugha bitai. South Sudan Bor Broadcast. So, South Sudan Bor Broadcast, Bor Broadcast, de yahu bitana, bita South Sudan. Zai ma shuftu plate bita arabat hasa gayyaru, bigi nai de, bigi bita Dinka, code the same thing, area code the same thing, ay haja be Dinka. So, lakin gayyaru South Sudan People Defense Force, lo Dinka Defense Force. Dinka Defense Force, ya mashin fog, hasa tala be red belt, be hasa bitla tani be black belt. La nas bigum min red belt le black belt. So mumkin hasa ba shwaya jina black belt, ba red belt zahar fi Bor. Mumkin nas Bahr el Ghazal yitla be black belt. Lanu black belt fi karate da akhir belt al barbutu fi karate. Red belt da zol da bita beginning. Da zol beginning fi nade, fi red belt. Red belt da haja ma bita maalim, lakin black belt ya bita maalim, da fi karate. So mumkin hasa yatla be black belt baden, wa ma yakun red belt tani. So ana agul lekum shukran le istima, wa Rabbana yakun maakum, wa Rabbana yakun lekum intu fi Junub Sudan, le kullu gabail, zai ma ana gaid agul lekum, basallim le kullu gabail Junub Sudan ma ada Dinka. Basallim le gabail kullu. Ana kubu lekum salam ta ya gabail ta Junub kullu. Ila Dinka bara ana ma basallim lehum. Lanu ana ma indi salam ma Dinka. Ana indi harib ma Dinka. Lanu Dinka karab mantika ta Nuer de. Ana ma basallim le Dinka. Ana basallim le kullu gabail fi Junub Sudan ma ada Dinka. Salam alaikum wa rahmatullah.